bro. So ngayon mag-Roblox Fruit tayo. Marin tayo tradable. Trade tayo ngayon. May Falcon pa dito. Star natin to, sayang. Natin kasi makapag-trade. Meron. First agad. Tanlag guys. Yan. Spider for quick magma. Tignan natin kung accept. Uy, in-accept! Hindi na ako lugi yan. Tignan natin guys. Oy, good trade. Win ba ako all L? Comment nyo lang. Natin, chat lang tayo dito. Trading my fruit lang guys. Natin ko papayag. Ito guys. Lang guys. Tignan natin kung pwede na tayo mag-spin. Spin na tayo. Spirit guys. Wait lang, napangalag ko guys. Spirit for mammoth. Add pa ako dyan blizzard. Cancel na. Guys, napakalag. Guys, ang lag. Ayan guys. Okay. Good trade yan guys. Elba ako win. Natin guys kung natanggap natin yung spirit. Naglag kasi ako guys. Uy! Good trade guys! Good trade! Elba ako or double ko comment. Spirit isa pa tayo guys. Trade pa tayo. Ko yan si potato chips. Comment yung Elba ko o W. Para sa akin win. Dami na pag-trade dito guys. Trade natin to. Yan, Akatsuki. Shoutout sa'yo, Akatsuki. Ay, ma'am. Ay, ito yata yun eh. Blizzard. Gravity. Ayun yata yun. Ayun ba yun guys? Trade. Tignan natin. Uy, quick! Oh, ay, ito eh. Pera natin. Light. And, ay puto ba ako dito? Sorry. Yan, tignan natin kung papayag siya. Ay, hindi. L kasi yan. L. Natin kung ano offer niya. Uy, pain for sounds. Accept. Good trade yan. Sana accept niya guys. Hindi na siya L dun. Accept niya ba yan? Nag-iisipan niya ba? Wait lang. Mimi. Sana accept niya. Yes. Yes, pero yan. Pero daw guys. Tignan natin kung tatalon siya.
Eh. Ow! Hey! Natin ano, mukhang good day tayo ngayon guys ha, good day. Good day is a special. Rumble, wait lang kasi, lag. Lag ko guys, wait lang. Hanggang natin guys. Wala lang mapag-trade dun. Yan natin. Palago natin agad guys ha. Tignan, ito pa, rumble daw guys, rumble. Bilis trade tayo. Tignan natin kung ano open niya sa rumble ko. Ba't ganun? Bawal guys, ba't bawal? So dito na nagtatapos yung video natin guys. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, and share. Sa ulitin, subscribe din kayo. Comment lang kayo kung ano pang add ko kayo. Bye-bye!